Pedro Willka Pasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka Pasa muru urqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Muru urqu ayllupi chhaqay tutaqa Muñani llaqta phukllay raymi p'unchaypi tusuykamusharqanku. Ichataq mana kunanqa tukuy runapas wasinkuta ripuspaña wakinkunataq ch'aqwaspa waqach'akuspa wasimanqa chayashkanku. Wakin ayllu runakunaqa wasinkupi ña puñurapushkankuña. Hinallataq Willkapasa familiaqa wasinpi Clitupis, Juanapis, hinallataq Urpichapis obrajepi wayitata apamuspa sinchi sayk'usqami kasharqan. Corregidorpis Clitomanqa wajmanta Potosí qhuyaman apachiyta munarqan. Ichaqa paykunaqa llej sayk'usqa. Tutaña noqatapis puñuyqa isariwan. Dios parasunki warmi, sumaqta wayk'urusqanki kunan ch'isiyaypi. Dios parasunki, Dios parasunki urpicha. Ari, ari, papay. Pasqa misk'ita mamay wayk'urqusqa. Kunan puñukampus tutaña chunkarqun. Puñumus, puñumus, puñumuchis. Hinataq qankuna k'itakuwaqsi, ha? Lluqsiwaqchis. Imatataq irqi kay parlachkanki? Tuta rimay. Carambas, imaytataq tuta purina kanman? Chikaq ripusaq, puñukamus. Ya, Paqarin puñu, papay, puñu, puñu, paqarin paqarinkama. mamay. Paqarinkama, paqarinkama. Juanita. Ay. Juana, tapurikusqayki warmi. Imatacha? Sut'inta willaway. Imata? Warmi sipasninchista ñuqa ususiyta hina qhawarini, ahinallatataq munasaq. Hinari imanasqataq? Ay, punichu. Ima ninki? Ama kaypi phiñachiwaychu. Ay. Hinallapuni qanqa imatapas rimashanki. Uyariway, ari, Potosí llaqtaman risharqani apasharqankinaq, manataq qan unquschu karqankiqa, manataq wisayqchu karqankiqa. Hay, imatataq niwanki? Kaypi ama phiñachiwaychu. Urpi, hatarimuy. Mamitay. Hamuy Urpi. Haku ay ripusun. Imata pasarqunri? Imanan kay tataykita luqhiakushan, imanancha kanpis? Ima nisunki? Maytataq rinkichis kunan tutari? Ususiyta maytataq pusanki, chiri chirinqa. Ima nishantaq papayri? Kaypi imaymanakunata chaypi rimapayashan. Haku ayta ripusun. Pistayku, pistayku ay. Mayta Pistayku rinkichis? usqhayta. Haku ay Kay tuta ripusun. sunqupi. Kuraqniyki Pedro tuway maskaramusun haku. Haku Maytataq ripusun. irqi purinki? Maypi Ya, puñuychis, puñuychis. Kay tuta chiri chiri. Tutapi tuta sunqupi pitaq puriq kakasqa. Haku usqhayta. Tukuypas ña puñuraspaña kashanku. Allqukunapis awillakuspa may karukunapi kanikuspa kanikuspa. Asnupis tutaqa waqarispa ajina kashan. Hinapipas mana thanichiyta atirqanchu hasta qunquriykukun hinapas amaña pampachariway doña Juanita. Chaykamataq Juanaqa p'achanta q'ipichakuyta qallarin yaw imataq imananri. Cletotaq wasi punkumanta sayaykuspa Juanamanqa hark'ashkan. Ama ripuychu, ama ripuychu nispa. Ama ripuychu mamitay, ama ripuychu Juanitay nisparaq punkumanta hark'ashkan. Juanita, ama hinachu kay pampachariway ari. Imata hina ch'aqwanki, mamayta nipuwanki. Irqi upalli, mamaykiwan parlachkani. Haku ripusun mamay. Imatataq hinata rimankiri? Warmi, pampachariway, ama hinachu kay. Amaña maqasunña, maqanakusunñachu kaypi. Astawanpas wawaywan kuska ripusaq. Hatariy chaymanta, ama punkumanta hark'akuychu. Mamitay ripusaq. Sunqunpiri. Imapis kachun paymanta. Chayñata Noqaqa nisharqanipuni mana kay kay runaqa noqapiqa confiakusqachu. Juanita. Mana yuyan kay tukuy watakuna qhalichakuspa sapay qanta siyashayki. Hatariy chaymanta. Ari, yuyamullaykitaq. Ichaqa mana imapaqpas chaqwalisqachu, eh? Kaypi kayman hinaqa. Hinatacha qanqa runamanpas creechishanki ajinata. Chaykunata rimaspa hatariy. Imaraykus kay ayllupiqa kay ayllupi warmikunaqa mana imapaqpas walisqaykuchu. Chikaq ripusaq papay, hinapun qanqa ch'aqwapayki mamaytaqa. Ripusaq sapay maytapas ripusaq. Ripusaq papay, hina kachun imapis. Ama Juanita qanqaq puriychu, qhipakullayña. Puñukullayña warmi. Maytataq tuta purinkichis? Hatariy punkumanta papaya chaymanta. Lluqsisaq. Lluqsi lluqsi qanqa ripuypis. Ama wayrichu, ama richu waway urpi. Maytataq rinki? Qhipakuy. Wawanchista qhawar manchachin. Paqarin astawan tutamanta qanqa ripunki warmi, tutamanta ya ripuypis. Qanqa ripullayña. Imata hinata rinkira ama way. Pedropaq Manuelapaq ñanqa qayllami tukupurqan. Rimaspa, rimaspa, asirikuspa, asirikuspa purimusharqanku. Paykuna chay tutaqa Moro Urqu aylluman purimusharqanku. Llamakuna, mulakuna qatirisqa. Paykunataq kawallunpi sillayusqakama. Uqra mayu ñanta hamusharqanku. Manuela hinta hap'iqatikamanki halaykuwaqtaq kaymantaqa. Ari. Chasunchis yasta namanñan, urayñan kaymantaqa uraykama uray. Ama ama sinchita phawarichu ari. Ama sinchita. Urmaymanta ari. Hap'ikamunki allinta. Urmaymanta. Imanantaq Pedro. Imanaq tiyaypaq wasinman saqimanki. Pedro, tiyaypaq wasinman saqimanki ama ari. Imataq? Qhaway, Pedro. Qhaway, pitaq hamushan chaqaymanta? Qhaway ari. Huk yuraq kawallu. Runa sillaykukushan. Pitaq chayri? Tiyuychuna? Uraqaruy. Ay, imanaykusaqtaq yaw. Uraqaruy kay mayu ukhullaman pakayurukuy. Ya. Ay, amacha hamuymanchu karqan. Hap'ikuy allinta. Uraqaruy. Ya. Uraqaykusaq. Mulata hap'inki mulaq waskanta mayu ukhullapi. Ya. Llamatataq murq'ayramusaq chayllaman. Hina nuqalla kaypi punaqllasaq. Qantaq chaystupi say. Chay. Rillayña, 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 Pedro. ¡Hey! ¡Hey! ¿Quién? Pitaq chaychayta purishan. Ah, soy Pedro Vilcapaza, cacique de Yachtacha de Mororco, Huaracocha. Un momentito, cuidado con mi potro. Ah, mulaytataq phawarichu, ah. Aswanpis potruymi sillaruwan mulaykita. Manataq. Qanchu Pedro Vilcapaza kanki. Ari Huaracocha qani mayqintaq kashanki wayqicha. Noqa kashani cacique Diego, Choquehuanca. Riqsishawankichu. Ah, Huaracocha Diego kashani Pedro. Allinmi, allinmi chikaqa. Maymantataq tutaykuyta Huaracocha qani hamukushanki nuqaqa purirqani muñanitan fiestaman. Ah, nuqapis haqaylawanmi rishani. Ya Huaracocha. Ahinatan paykunaqa purimusharqanku khuybikuspa khuybikuspa rimarikuspa rimarikuspa llamankuta qatirikuspa hamusharqanku. Killapas maymaypi k'anchamusharqa maymaypiqa phuyu. Ichaqa Diego Chuquihuancaqa yuraq kawallupi sillaykusqa muñani llaqtata purisharqan Moro Urqu ayllunta. Hatun yuraqa sumiruyuq chikutin lak'urisqa cinturanpitaq hatun revolver watqatasqa. Hinaspa Pedroqa chimpaykun qanpaq napaykuriq. Pedro, hamuy kayniqman a parlarisunchis a. Imamantataq manchakunki? Ari Huaracocha Diego. Pasaqtama chirirkushan Pedro. Nishu sinchitapuni nishutan chirin. Manachu imallatapis apamunki chiripaq. Ah, huch'uylla kashanmi. A ver, quriway ya, quriway. Kayqa mallihati Huaracocha Diego. A ver, a ver. Lamiykusun ah. Kusapuni kashan yaw. Imanaqtintaq mana Huaracocha Diego? Hamurqankichu fiestaman tusuyta muñanitapi. Mana kunaraq rishani ari, kunaraq rishani. Pedro, niway ah. Manachu ñaqa hamusharqanki warmiwan, warmi kunkatataq uyariniqa. Asikun warmi kunkataqmiqa. Pitaq karqan? Ah, chay rato qañantataq hamusharqayku. Karqan mamitaymi. Mamitaywan hamusharqayku. Mamayki? Ari. Juanachu karqan? Maytaq? Juana! Mayukantullapin kashan molanchispis. T'ikwarqunman nispa. Walarquaswan kawallukuna nispa mayukantullaman murquykamuni chayllapin kashan. Ah. Maypitaq kashkan pananchis Manuela. Chay ukhupi kharkatisharqan. Llamakuna, mulakuna ukhupi. Chay chiqaniqqa q'umir hatuchaq qurakuna, Ch'iliwakuna, hatun pastuq imayllallapaqñataq yaw. Chay ukhupi Manuela sipasqa pakakusharqan. Cacique Diego mana rikurqunanpaq. Juana, maypitaq kashanki? Qanchu kanki hamuy. Ay, imanaykusaqtaq yaw. Mamitaypuni wiraqucha Mamá, qam kashanki riki mamá. Tiyayqa maqarquwanmanmi. Imanaykuwanqacha wasipi wañurquchiwanqa. Ay, tatito. Ay, tatito. Ay, amallamuy. Amallamumunchu. Ojalá hinapis kanman, ha? Ay, wiraqucha Diego, qalmasa kaynani vamos chaypis riki pampacha. Ripullasaqña astawanpis. Tupananchiskama. Ay, ripun. Allinta ripun. Allinta ripun, tiyuy. Silluntapis k'utukusqanpini yaqaraq tukurqakapunpas. Manuelaqa chakupi winarayashan. Ya, shikaqa Pedro, tupananchiskama. Ya, wiraqucha Diego, tupananchiskama. Ah, mamaykita ninki, ripullaniña nispa. Risa, Juana. Ya, wiraqucha Diego. Manuela. Ñaña pasakuña. Mamaykichu nuqa karqani. Mamallaypunichu kapunki pisimantaqa. Ay, imanaykuwanqacha tiyuy. Ay, yachanqa hina wañurquchiwanqari. Imataq wañurachunqa nuqallan wañuchiykiman qantaqa. Caballokunata qarqumañaña mulata mulata t'ewkashanman. Ya, rillasunñari. Hakullaña ripusunchis. Hinapas chay tiyuy allicha ripun. Caballokunata qatimullaña Manuel. Shh, chay iskapawasan. Ya, ya, kayninta, kayninta, kayninta. Kayninta ripullasun. Phawarikushan chay mula. Kayninta qatin. Diegoqa maskasharqanmi tukuy chiqaniqta, ichaqa mana tarichu. Chaykamaqa mama Ignaciaqa Muñani llaqtapi waqasharqan. Maynintachus Manuelawan Pedrowan chinkampurqanku chayniq qhawarispa. Sunqu nanaytapuni waqaykushkarqan. Manam sunquntaqa tiyaykuchillaytapis atirqanchu. Imanantaq chay allquta kanikamushalla. Manuelaqa chaykunapichu kashanpis. Manuela! Hamuy! Manachun kanman kaypichu. Pasakapuncha. Ñach kushka tutaña. Mana Manuelataq chayamunraqchu. Imananpunitaq chay p'asñataqa. Manachu yuwanchu riki nisqaykunata. Imapis imapis ukirinman tutapi chayri. Chinkakun chay Pedrowan. Imanashachunpis. Chay Pedrowan chinkakun tutataraqtaq. Ima nuqaman qukuwan. Hinachariki tiyanqa chay Pedrowan. Imataña nuqa ruwayta atiyman. Chaymantaqa ama imaniqtapas uyarishasaqchu. Imaynan kunan wasiman haykuchinman. Puñunan wasimanraqtaq huk maqt'ata. Manapuni yuyayninpichu chay p'asñaqa. Pitaq kanman kay horastari. Ah, Tiwan Diego ñachari. Imanisaqtaq kunanri. Runaqa willarqunqachariki. Icha manachu. Manuela chinkarukun nillasaqpuni chariki. Imanimanpuni. Pedro wasiman haykuniman hina astawanchi coleranman. Imananmanraqcha. Diego! Panay! Qanchu kanki? Ari, nuqa kani panay Ignacia. Imatataq qan kay horaskama ruwashanki? Manachu puñupis hapisunki? Mana Manuela chayamunchu. Qasakushanpisqa. Mana Manuela chayamunchu. Tusuq purirqa. Imanishanki? Wifala tusuq purirqa mana kunankama chayamunchu. Maytataq chay p'asña purinri. Qan imapaqtaq payta kacharinki? Nuqaqa nishayki. Wasi ukhullapin wisq'arachinki nispama. Mana nuqaqa chaytaqa pinsasqanichu. Segurito chay Pedro Vilcapasa maqt'awan tupan ari. Ah, yuyarini hinapis. Paypuni shikaqa karqan. Ima? Ñaqa payakakusharqan mayu ukhupi. Pedrowan rishasqa. Paypuni karqan shikaqa. Wanachu karqan. Mayta. Juana. Mayu kantullapin kashan molanchispis. T'ikwarqunman nispa. Walarquwaswan caballokuna nispa mayu kantullaman murquykamuni chayllapin kashan. Ah. Maypi waway kashan? Maypi rikurqanki? Ñaqa kamusharqani hina. Ñanpin tupamuni. Pedro Vilcapasawan. Ichaqa payqa warmi pusarisqan hamushasqa. Hinaspataqmi warmiqa mayu ukhupin pakayukun. Warmipuni karqan. Nuqata rikurqan hina pakayukun. Ichaqa Pedroqa niwanmin, mamaymin mulakunatan, llamakunatan hap'imushan, hark'amushan haqaypi. Nispan niwanqa payqa. Imananpunitaq chay p'asña? Imananpuni chay p'asñata? Kunan karqa, kunan allquta hinapuni siq'urqusqa. Kutimunqa hina yachanqa. Imacha payqa, Paqarin pachan mururquta risaq. Hinaspan surriakuq puntanin chayarquchimusaq. Yachallanqa. Kulirachikun imaymananmanta, Rikullawaqchis hinachari. Supaytapuni Diegoqa phiñakun. Imapas hayk'apis kaychun nisparaq. Mayllapitaq riyaw nispa. Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.